An do wiere mer dann erëm am Asaz hei. Mir sinn asazbereet an der Splatoon 2 Octo Expansion. Ech begréissen iech zréck zu weidere Part, zu enger weiderer Episod. Mir ware lescht Kéier wierklech hei erféiert ginn an mir maache lo nom B13 gi mer an de B14 och erëm all, also hei ass wierklech elo eng Positioun no der Aachterkugel, Géigner besiegen, Géigner besiegen, Géigner besiegen. Ass bësse repetitiv fannen ech elo mol, mee awer och erëm net op der anerer Säit, wëll mer jo do hei op der e schéinen Tuerm haten an hei war och, huet B12 huet bëssen enttäuscht, muss ech zouginn, well do einfach just mat där, mat deem Spongebob huet misse ronderëm geschoss ginn. Egal, ronderëm gelaut hu mer genuch erëm, et geet an de B14. Mir kucken eis déi Geschicht elo un. Sou, dat gesäit gäil aus vun hei schonn. Pixel. Pick, nee, Pick, was Pick, doch pixelmäßig. Da freuen ich mich schon drauf, hei ranzugoen. Oh, nice. Oh, not nice. Shit, Mann. Soen ech do just. Dat heescht, Spamme war riwwer. Ass riwwer. Oh, an da... Oh Mann, dat ass och nach alles futti. Oh Gott. An dann, dann, dann nach so egal. Wann se futti ginn, dann maan se och Dénger futti. Dat ass e geile Saz gewiescht. Wann se Dénger futti maan, a wann hee Bommen huet, dann mécht hien och Lächer. Dat war et. Uah. Also, ze kuerz. Wann s de weess, wat s de maachen hues, du erféiers elo déi éischt Kéier, mee Vun der Idee hier erëm eng gutt Challenge. Wat ass de But vun deem do Level gewiescht? Net vill ronderëm spammen, net dat maachen wat ech elo gemaach hunn an einfach nëmme wow. Dat do wär nach eng Challenge deen do Level op enger Këscht just finished ze kréien, gell? Dat kënnt mer elo duerch de Kapp. Mee erëm eppes, also mir hate lo hei 3 Levele mat besieg alle Gegner. Do ass och en Chatlog, en Chatroom bäikomm, dat mer net gemierkt hunn. Et ass erëm do. Si stelle sech vir. Also, dat do gëtt eng Romanze, ne? Ja, also erëm Geschicht. Ja, ass net schlecht gemaach. Mee bon, mir ginn da lo awer hei virun. A mir schalten dann haut, wéi et ausgesäit, och den D fräi an duerfir mécht et elo och Klick. Ass just nach ee Gummi herno ze gewannen, e Knätschgummi ze gewannen. Mir ginn awer elo emol den B15 dann viru man mat Rackfeke an dann hu mer schonn och den D fräigeschalt. Also de Spaghetti-Monster hëlt awer seng Form un. Aha. Dat heescht guer keng Waff, näischt. Einfach YOLO Leit duerchrennen. Wéi vill Waffen? Ee just. An huet eng ganz schéi Räichweet. Also neie Géigner dann. Och jo sécher. Wéi soll ech lo un de Schlëssel do erëm kommen ouni eng Waff? Ah, da muss ich einfach stoe bleiwen. Ja, und da mécht et fräi. Dir sidd brillant, Nintendo. Dir wësst, wéi een schäisse muss do. Ech muss op den hei och oppassen an ofwaarden. An do ass och ouni Waff, gell. Sinn net getraff ginn. Onfair. Ech ginn awer. Also, ja, gutt Idee. Och hei rem Püda. Okay, ich muss do. Und stand do man, ich weiß es doch nicht. Hei, ja, wie soll ich das machen? Geht jo mal gar nicht. Der Dude hat mehr dem. Ah doch, do geht es. Ja, da kann ich aus dem Nacken getroffen. Do vläit e Kaddo drënner. Ja dach, do ass e Kaddo drënner. Da misst jo hei geschützt sinn. Wat ass dat do? Ah, ech kréien awer eng Waff elo. Dat verstinn ech absolut net. Also mir ouni Waff sollst du d'éischt uspillen an dann Ech versti si do net, gell. Ass hei nach eppes drënner? Ne, do ass näischt dran, bin also alles richtig gemaach. Dat heescht, wat ech och mol elo muss maachen, ech weess et net. Ja, vläit net stierwe wär eng gutt Optioun gewiescht, Bandicay, ne? Dat wär effekt... Ja, vläit och dohinner kucken, ne? Wow, dat do war erëm esou e Moment fir an, an d'Billerbuch vu menge YouTube-Videoen. Wat maache mer do? Och komm, mer stierwen mol. Ass jo och cool. Checkpoint erreecht, de Rescht ass mer do lo egal. Mee ech si bësse konfus am Sënn vu wat ass dat do fir e Level ran. D'éischt gëtt gesot, du solls keng Waff hunn. Dann hat ech Respekt gehat virum Level. Ach, putain. Dass man do net so stierf. Du hues mech genuch genervt, de ganze Part lang all. Die ganz... So. Okay, Ufanks-Challenge war do, am Sënn vu mir missen... Boom. Wir missen ouni Waff bëssen iwwerliewen. Mir hunn eis d'Waff misse siche goen. Ja, okay. An dann ass da awer eng Kriss. Ass de Level erëm ze einfach. Ech hätt dat do gär gesinn an engem Level ouni Waff einfach ze finishen, well et huet sech sou no éiere gehat. Du misst deene Bommen do auswäichen, esou en Todesweg, voilà. 6 Leen hu mer entdeckt, dat ass dann d'E-Line gewiescht. An hei si keng Dingsbums, dat heescht mir gesinn och, also mir hunn nach zwou Linne fräizeschalten op d'mannst, well mer gesinn just een Dingsbums. An fir déi Entdeckung kréien ech eng Belounung bei him, dat wësse mer och. Déi gi mer da lo direkt sichen. An herno schwätze mer mat dir, well ech mengen, da kréie mer e Kaddo an eng Kéier erauskommen. Sou. Mir kréie erëm Suen. Belounung. Voilà. 1500. Ass jo scho bal wéi, ech soen léiwer net. Nigger Louis, dir wësst Bescheed, ne? Ja. Klengen Insider muss och einfach sinn. Gutt, also mir hunn dat do erreecht. Mir maach, mir maachen dann haut awer de B-Beräich fäerdeg. Nun hu mer bal zwee Méint, an zwee Méint ähm, zwee Arene fräigeschalt. Wësse wéi laang nach de Let's Play plus minus kéint goen. Dat ech nach laang domat am Gaang sinn, dat ech nach laang domat Freed wäert hunn. An da muss ee sech d'Fro stellen, Sinn déi 20 Euro berechtegt gewiescht? Wa mer elo an zwee Méint zwee Dénger gesinn hunn um Youtube Channel. Ech, vum éischte Moment hier kann ech soe jo, mee wéi gesot déi hei, déi hei Positioun, gell, dee B09, dee war mer e bëssen en Dorn am Auge, do hat ech mer méi erwaart, muss ech zouginn. Mee bon, mir ginn op d'Balloninsel. Dat ass da vläit de leschte Level fir haut. Wäerte mer vläit erëm aféieren, vläit och net. An dann gëtt vläit méi e kuerze Part. Haha, dat huet se schonn eng Kéier gesot, war komplett d'Box gaang. Mir kréie erëm de Kleckser. Ech muss d'Ballons zerplatze loossen, bis se fortfléien. Dat ka erëm eng schéin Aventure ginn. Hei ass awer näischt. Ah, dat ass awer sou e Schäiss, gell. Da kënnt dee Schäiss erëm, gell? Dann hues de en anstännege Part am Fong nach gehat an ech soen näischt méi. 50 Stéck, gell? Dat do sinn einfach Levels. Du muss wëssen, wou se ab 50 mol optauchen. Genau wéi hei, elo hunn ech erëm ze vill Zäit bal verluer. Ass dat och. Bal bis an d'Halschent gepackt, also ech sinn da elo e bësse roueg. Probéieren dat awer vläit hinzekréien. Dat ass am déi do Passage. Ech grad just de Kapp rëm. Dat war esou gutt. Also. Ech änneren d'Taktik ëm. Ech wielen als éischt de ganzen... Ah, fuck, da flitt de Buttek mer jo fort. Ech muss alles afhiewen. Soll nach so Splatoon wär kee competitive Game. Ah, déi do ass eng heikel Passage. Hei brauch ich einfach bëssen Zäit fir alles och gemittlech rou aufhiewen ze kënnen. Am Fong wollt ech soe virdrun, dat mer och nach mam Don Senior schwätzen do, Don Anselmo, fir eis e Kaddo sichen ze goen. Dat géife mer och haut hikréien. Yes, Mann! Et ass endlech gebrach, dee schäiss Fluch mat deene Ballonen do, gell? Dat huet gutt gedo. Lo geduecht, dat do kanns net rappen, déi do op Dingens erëm ze hacken, gell? An dann hu mer déi do och alleguerten. Et huet emol net sou laang gedauert elo beim First Try. Don Anselmo, mäi Kolleg, wat wëlls de? Ech wëll eppes vun dir. Dat do hunn ech mer elo richteg verdingt. Ech kann eppes, du kanns tatsächlich was. Respekt, dat do huet de Recht. Also dat do war elo... Dir hutt gemierkt, en huet Schnëss gehalen, en huet sech konzentréiert. Ech setze mech elo bäi dech. Kuck, déi do wëll ech, déi do wëll ech alleguer. Sou. Komplett Zelt, e gëtt mer eppes. Octo-Rüstung Neo erhalten, ja. Also deen kënne mer och da, wa mer eng Kéier zréckkommen, dann kréien. Mee wat hu mer haut erreecht? Mir hunn de B gepackt. Mir kucken dat elo. Mir hunn de ganze B hei elo duerch. Just eis Levels um I hu mer missen hacken. Haut hat mer e Level mat 50 där beknackten Zielscheiben. Zielscheibe fir d'Wuert dann virun ze fueren. D'Elgato war mer natierlech ofgefank. Also mir hate lo 50 beknackten Zielscheiben. Do war awer hänke bliwwen. Mir hunn de ganze B och fäerdeg, dat hunn ech iech gesot. A mir hunn awer och, sou elo gi mer zréck, mir hunn 22 där Dénger hei gesinn. Mir kucken nach eng Kéier déi vum A alleguer, déi mer haten. An mer hunn ebe quasi gesot méi wéi e Véierel vum Octo Expansion Pass lo gesinn. Lo kann ee schonn e Vorfazit maache vum, ee Véierelsfazit kann een et bal nennen, vum Ganzen, wat mer bis elo gesinn hunn. Dovun ofgesinn, bis op déi Idiote-Levelen hei ënnen, sinn ech begeeschtert. Deen hei Level elo, deen ech elo zum Schluss gemaach hunn, Dir hutt et elo héieren, ech wäert wahrscheinlech och am Video e bësse geschnauft hunn zum Schluss, dat ass eben da wann een sech konzentréiert an den Headset net anstänneg unhuet, well een ze konzentréiert ass fir d'Spillen. Op dëser Plaz dann sorry, wann Dir och eng Kéier den schnaufenden Inkling héieren, dat gëtt et och anscheinend. Décken E-Sport haut gemaach hei. Mee wat ech wëll soen, mir hate lo zwee Méint, zwee Buschtawen, 20 där Knätschgummien, där Souvenirs hu mer dann zesummegemeeschtert an mir sinn nach laang net fäerdeg. Et geet duer fir haut. Ech sinn zefridden. Ech sinn zefridden mat menger eegener Leeschtung haut, well ech dee leschten do krut hunn. Mir hunn den D och fräigespillt, wéi gesot. Dat gëtt och eng ganz interessant Passage, och wann et do vläit kéint där Dingsbumse geet. Nächst Kéier dann, wou ass den C? Deen ass hei. Dann ass den C01, do ass den C10, do ass den C3. Do fänke mer dann, denken ech, vläit vun ënnen un. Da gi mer souguer nach d'E-Bunn fräischalten do ënnen. Maache mer dat sou, kucke mer, wat do direkt ass an da schaffe mer eis sou erop, wéi ech et iech elo weisen. Dat heescht vun hei ënnen. Mir maachen dann eng quasi 90 Grad Kéier no lénks An mer kommen do da rëm un. Freet iech op den C. Dir hutt elo villes gesinn, dir hutt elo villes Flottes gesinn. Ech soen iech erëm Merci fir d'Nokucken. E gäilen Ofschloss zum Part. Och wann ech scho gefaart hunn, den Part géif erëm zum Verderbe ginn. Décke Merci fir d'Nokucken. Mir gesinn eis da erëm nächst Kéier. Maacht gutt. Ciao ciao, ären TL Bendeka.